Siema, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw y 45 o Hydref 2024. Felly, i mewn yn y fideo hwn, rydym mynd i barhau gyda'r gweithrediadau ynglyn â'r app ysgrifennu i mewn yn iaith rhaglenni PHP, sef yr app gyda'r enw trhelptx.php. Ynglyn â'r cod tadiad, mae'n dim ond yn cynnwys yr un ffail fan yma. Felly, trwy'r fideoedd o blaen, rydyn wedi datblygu yr app hyd at yr pwynt yma, lle rydyn yn weddol fodlon gyda'r swyddogaethau i mewn yn yr app fan yma. Felly, dwi'n meddwl mae'n wedi cyrraedd at y gyfnod lle rydyn yn gallu ei uwchweithio i'r cartwfa fel GitHub, ac hefyd dwi'n meddwl rydyn yn gallu ei gopio neu deblygu ar-lein ar gorfod wefan lle rydyn yn gallu ei rhedeg fel app gwefan. Ond yn gyntaf cyn hynny, dwi'n mynd i arddangos sut rydyn yn gallu defnyddio yr app fan yma. Yn gyntaf mae angen i mi i dechrau yr gweinydd wefan, ac rydyn yn gallu gwneud hynny ar cyfrifiadur lleol trwy'r rhedeg yr gorchymyn PHP, yr un rydyn yn defnyddio i rhedeg yr app neu yr cod dadiad ysgrifennu i mewn yn y iaith PHP yn arferol. Unwaith eto, i dechrau yr gweinydd wefan ar y cyfrifiadur lleol, mae angen i mewnbynnu y gorchymyn PHP, ac wedyn gwagle, ac namin prithlethan S, ac wedyn tirgaeth o'r cyfrifiadur lleol, sef y localhost neu yr gweithiwr lleol, ac wedyn llawn gwahanol, ac wedyn y portladd. Ynglyn â'r portladd, rydyn yn gallu defnyddio unrhyw rhif yn damcaniaeth rhwng ddim ac hefyd hyd at 65535. Felly, mae gyda ni degau o filoedd o portladdoedd rydyn yn gallu defnyddio ar gyfer yr app hwn. Ond beth dwi'n yn canfod yn wirweddol yw, os rydyn eisiau yr app i weithio, mae angen i ni i defnyddio yn dechrau oddi wrth 10 hyd at 65535, sef 65,535. Felly, os rydyn yn enghraifft yn rhedeg yr portladd ar y rhif 10 fel hwn, ac wedyn os rydyn yn mewnbynnu y dewisiad namin bach litren T ar gyfer yr gwreddyn sydd yn dechrau ar pegach cyfredol, gyda'r arnodau llan a tanod ac wedyn y blaen slais. Nawr, os rydyn yn pwyso ar botwm dodiad, felly nawr, os rydyn yn dychwelyd i'r porwr, ac nawr, os rydyn yn mewnbynnu yr cyfeiriad i mewn yn yr bar cyfeiriad i mewn yn y porwr, sef y localhost neu gweithio lleol, ac wedyn y llawn wahanol, ac wedyn rhif 10 ar gyfer y portladd 10, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn y trhelptx.php. Felly, mae'n gweithio ar y portladd 10. Felly, nawr, os rydyn yn atal yr gwenydd trwy bwyso ar y botwm rheol ac wedyn ec neu Ctrl-C fel hwn. Felly, nawr, os rydyn yn rhedeg yr gwenydd ar y portladd y rhif 65535 fel hwn, ac unwaith eto os rydyn yn dychwelyd i'r porwr, ac wedyn os rydyn yn mewnbynnu y portladd ar y rhif 65,535 fel hwn. Felly, mae hwn yn gweithio hefyd. Felly, beth ydy'r amcan neu'r bwriad o'r dudalen yma, yr app wefan yma? Felly,
bwriad o'r app fan yma, o'r tudalen fan yma, yw I cynhyrchu testun oddi wrth y testun Saesnig sydd yn llawn o wybodaeth ynglyn â'r geiriau I mewn yn Gymraeg, lle rydyn nhw'n gallu defnyddio nhw I cyfieithu oddi wrth y Saesnig I Gymraeg. Dyna'r bwriad neu amcan ar gyfer yr app neu cymwysiad hwn. Ac wedyn sut rydyn yn gallu defnyddio yr app hwn. Felly, os rydyn yn dechrau gyda'r testun union yn y Saesnig fel yr un fan yma, ac wedyn os rydyn yn ei gopio neu deblygu ac yn ei lidio mewn yn yr app fan yma, wedyn, felly nawr mae gyda ni testun sydd yn hollol union yn iaith Saesnig yn unig ar ochr chwith. Nawr os rydyn yn pwyso ar botwm I darstwng fan yma, felly na rydyn gallu gweld mae'r holl testun sydd yn ei arddangos yn isod union yn unig, union yn y geiriau Saesnig. Felly nawr os rydyn yn eisiau I darganfod ambell mwy o'r gwybodaeth ynglyn â'r geiriau Cymraeg ar gyfer y geiriau Saesnig. Felly os rydyn eisiau I gwybod y geiriau Cymraeg ar gyfer y geiriau fel truth, ac wedyn mastery, ac wedyn flying, ac wedyn thousands, ac wedyn suggestion, rydyn yn gallu mynd ysod yr awyrthnod y blaen slaes ar yr terfyn o bob un o'r geiriau hyn. Ac wedyn, os dwi'n yn pwyso ar y botwm I darstwng fel hwn, a dyna ni, nawr ar gyfer yr gair truth, roedd yr app hwn yn gallu dod I hyd o'r geiriau gwir, gwiredd, gwirioneb, a gwirionedd, a treu, ac wedyn, ar gyfer yr gair suggestion, mae gyda ni yr gair awgrymiad, ond ar gyfer y geiriau mastery, flying, ac hefyd thousands, nid ydynt y geiriau hyn yn bodoli union yn yr ffeil erfa, felly mae'n angen I ni I ychwanegu yr geiriau Cymraeg ar gyfer y geiriau hyn, ac rydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r blwch ar ochr de. Felly nawr ar gyfer enghraifft thousands, os rydyn yn ychwanegu miloedd fel hwn, ac ynglyn â'r fath o'r hwn, mae mil yn fenywiaidd, felly mae F ac wedyn mae'n y fath yn enw, ac dwi'n mynd I mewn osod P ar gyfer y lluosog, neu plural, ac wedyn ar gyfer maestriolaeth, neu mastery, maestriolaeth, mae hwn yn enw, fenywiaidd, ac hefyd yn unigol, fel hwn. Ac wedyn ar gyfer flying, felly dwi'n meddwl rydyn yn gallu defnyddio byrdd enw hedfan, fel hwn. Ac oherwydd nid ydy'r gair hwn yr gair union yn yr enfedrol, neu byrdd enw, felly dwi'n mynd I mewn osod rhywbeth fel V, B, N ar gyfer byrdd enw, verb noun. Ac wedyn nawr, os rydyn yn pwyso ar y botwm I darstwng, felly nawr mae gyda ni yr gwybodaeth neu data ar gyfer mastery, mae gyda ni godrech, maestriolaeth, ar gyfer hedfan mae gyda ni hedeg, hedog, hedfan, a hedyn. Ar gyfer thousands mae gyda ni miloedd. Felly, dwi'n gallu parhau I wneud yr un peth ar gyfer y gweddill o'r testun fan yma, ac wedyn dwi'n gallu gyfieithu oddi wrth y testun sydd yn gyfoethog
union yn y data, union yn y gwybodaeth. Ac hefyd, yn y gwerthudiad hwn, dwi'n gallu gwellhau holl amser y gerfa ac wedyn i'w gyfrannu gyda'r defnyddwyr eraill sydd yn ymddiddori union yn yr un maes o'r iaith. Ac wedyn nawr, os ydyn yn ddefnyddio yr dudalen wefan fan yma, trwy bwyso ar y botwm F5 fan yma. Felly nawr, mae'r hwn yn ddefnyddio hefyd, neu diweddaru data union yn y blychau. Enghraifft, os ydyn yn edrych ar y gar truth na'r union yn blwch ar ochr chwith, mae gyda ni y rhestr o geiriau Gymraeg. Felly, anglyn ar geiriau hyn, nid ydy pob un air yn berthnasol i'r destun ar gyfer y gar hwn, union yn destun hwn. Felly, ydyn yn gallu adolygu yn uniongyrchol hefyd, union yn y blwch. Enghraifft, pan ma'n yn dweud in truth yn y Saesnig, mae'r hwn defnyddio y gar sydd yn enw yn ytrach nag ansoddair. Felly, ydyn yn gallu dewis gar cywir ar gyfer y destun. Felly, dwi'n meddwl, os ydyn eisiau i dweud in truth yn Gymraeg, sef mewn gwirionedd, ydyn gallu defnyddio gar gwirionedd yn ytrach nag gwir neu gwiredd neu gwirioneb. Felly, ydyn yn gallu godynnu y rhain oddi wrth y destun. A wedyn, yr un bodd hefyd ar gyfer y gar mastery, ydyn yn gallu, dwi'n meddwl mae'r gar sydd yn cymwys union yn y destun hwn yw maestrolaeth. Felly, ydyn yn gallu dileu yr geiriau eraill. Ac hefyd, ar gyfer y gar flying, dwi'n meddwl mae'r gar sydd yn gymwys union yn y destun fan yma yw y gar hedfan yn ytrach nag yr ansoddair hedegog neu hedegol. Felly, ydyn yn gallu dileu y geiriau eraill. Ac yn y blaen. Ac wedyn, ar ôl hyn, ydyn yn gallu unwaith eto yn pwyso ar y botwm i ymdarostwng fel hwn, ac nawr mae gyda ni yr data union yn y destun sydd yn ychydig yn fwy daclus i edrych arnynt. Ac hefyd, mae'r geiriau Cymraeg yn ychydig yn cymwysach nag rhestru o eiriau o'r blaen. Felly, dwi'n gallu parhau fel hwn. Ac wedyn, dwi'n gallu defnyddio testun gyda llawn gwybodaeth cynhyrchyd neu allbynniwyd oddi wrth yr app wefan yma ar gyfer amrywaith o'r defnyddiadau, enghraifft i hyfforddiannu fy hunain neu eraill, neu i cynorthwyo union yn yr gyfeithiadau o'r destunau o'r ddiolch y Saesnig. Ac hefyd, dwi'n gallu cyfrannu yr app gyda'r eraill hefyd. Felly, dyma'r cam neu troediad nesaf sut i cyfrannu yr app hwn gyda eraill. Felly, dwi'n meddwl, dwi'n mynd i cyfrannu yr app hwn ar llwyfan gyda'r enw GitHub. Felly, dwi'n meddwl mae'r github.com amplith yr blaenoriaid union yn yr lleoedd ar gael ar-lein lle ydyn yn gallu uwchlithio ac hefyd i llawrythio yr codtodiad oddi wrth cadw fedd ar-lein. Felly, dwi'n wedi creu fy cyfrif ar yr llwyfan hon. Felly, i creu yr cadwfa newydd ar gyfer
taflun hon, sef trhelptx, mae angen I mi dim ond I clicio ar y botwm fan yma yn werth gyda'r gar newydd neu new fel hwn. A wedyn dwi'n gallu rhoi yr enw ar gyfer y cadwrfa, sef trhelptx. A wedyn dwi'n gallu mynbynnu y disgrifiad fan yma. Felly, mae'n dweud mae'r trhelptx cymwysiad ar gyfer y poriwr ac hefyd ar gyfer y XLE neu'r rhwngwyneb linell gorchymyn, ysgrifennu mewn PHP sydd yn trosglwyddo testun Saesnig mewn i'r cymorth HTML cyfeithiad sydd yn cyfoethog mewn yn y data ar gyfer Cymraeg ac hefyd ieithoedd eraill. Ac mae'r hwn yn y gyhoedd. Ac wedyn dwi'n mynd I torri lawr ac wedyn I clicio ar y botwm I greu yr cadwrfa fel hwn. A dyna ni. Nawr mae'r cadwrfa yn bodoli mewn ar y llwyfan GitHub. Felly, ar yr gwelod o dudalen fan yma, dyma'r hyfforddiannau neu'r gorchymynion dwi'n yn gallu ei defnyddio I uwchlwytho codtadiad i'r cadwrfa'r all-lein sef GitHub, ac dwi'n yn gallu ei copio neu datblygu trwy'r clicio ar y botwm fan yma i'w copio, ac wedyn dwi'n gallu ei leidio mewn yn notepad fel hwn. Ond cyn I redeg yr gorchmynion hyn, mae angen I mi yn gyntaf I creu cadwrfa lleol ar fy gyfrifiadur ar yr un pellach fel y codtadiad, sef fan yma. Felly, os dwi'n yn gwneud which neu part 1 o Git, fel hwn, mae'r hwn yn cadarnhau, mae Git wedi ei feansefydlwyd ar yr cyfrifiadur. Ond, cyn achub neu cadw yr codtadiad mewn yn yr archif neu'r cadwrfa yn lleol, felly yn gyntaf mae angen rhaid I mi I dacluso yr ffeiliau mewn yn pregach. Felly mae angen rhaid I mi I dileu y rhain sydd ddim yn angenrheidiol ac I cadw dim ond y rhain sydd yn angenrheidiol ar gyfer yr gweithrediad o'r app hwn. Felly ynglyn ar yr destunau fel mewnbyniad, dwi'n meddwl yr yn gallu godynnu nhw oddi wrth y byglau hwn. Ac wedyn, ynglyn ar ffeiliau gyda'r oldiadau new.txt, mae rhain yn rhanbarth o'r cynghyrchiad neu allbliniad o'r cyfrwaith hon. Felly, dwi'n meddwl ar yn gallu godynnu nhw hefyd allan o byglau hwn. Ac hefyd, mae'r un yn cymwysio ar gyfer yr ffeiliau sydd yn dechrau gyda'r ajax.txt fan yma oherwydd mae'r rhain dim ond yn ei cynghyrchu neu defnyddio pan mae'r blychau testun yn ei llenwyd gyda'r data fel rhanbarth o'r mewnbyniad. Felly, mae'r hyn yn gadael dim ond y ddau ffeil fan yma, sef codtadiad ar gyfer y cymwysiad trhelptx.php ac hefyd y ffeil ar gyfer y gerfa. Dyma'r fy prif ffeil lle dwi'n yn casglu y gerau yn Gymraeg trwy'r fenyddoedd. Felly dwi'n mynd I gyfrannu hwn ar yr cadwrfa ar GitHub. Felly, yn ôl i'r terfynach, dwi'n yn gallu cadarnhau neu wirio rhywun na'r mewn yn pregach ar gyfer taflun fan yma gyda'r ddau ffeil. Wedyn, os ydyn ni eisiau I creu
cadw lleol, mae angen rhaid i ni i rhedeg y gorchymyn git gyda'r diwylliad init, ac wedyn gyda'r diwylliad namin B ar gyfer y branch neu cangen, mae angen rhaid yr enw o branch neu cangen i fod yn main fel hwn, ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni, mae angen i ni wedyn i rhedeg y gorchymyn git add, ac wedyn dot ar gyfer i ychwanegu popeth i mewn yn y cadw fel hwn. Nawr, mae angen rhaid i ni i rhedeg y gorchymyn git commit i ymrwymo yr cadw gyda'r namin M ar gyfer y sylweb, ac ar gyfer y sylweb, dwi'n mynd i mewn ysod yr dillyngiad fel hwn, sef fi, dydym dot 1, ac wedyn y dyddiad heddiw, sef 2024, Hydref, y pedwerydd o'r 15, ac wedyn yr amser, fel hwn, ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad. Nawr, mae angen rhaid i mi i ymbenodi fy e-bost ac hefyd fy enw, fel hwn, git config, ac wedyn user.email, fel hwn. Ac hefyd ar gyfer yr enw. Fel hwn, ac wedyn pwyso ar y dodiad. Ac wedyn, nawr, dwi'n gallu rhedeg yr gorchmynion i uwchlwytho i'r cadwfa GitHub. Os dwi'n eisiau i gosodi yr un e-bost ac hefyd yr un enw ar gyfer pob un cadwfa neu taflun i mewn yn y cyfrifiadur hwn, dwi'n gallu defnyddio y diwylliad namin global neu hollfeidol, ond gyda'r hepgor o'r diwylliad hwn, sef namin global, dwi'n cymryd mae gyda mi ambell mwy o'r rheoli ar defnyddiad data ar Git hwn. Felly nawr, i uwchlwytho i'r GitHub, mae angen yn gyntaf i rhedeg y gorchymyn hwn, sef git remote add origin, ac wedyn y cyfeiriad o'r cadwfar ar gyfer trhelptx, sef trhelptx.git, ac wedyn i pwyso ar y dodiad, fel hwn. Ac wedyn, y gorchymyn nesaf, sef git branch namin prif lythren M, ac wedyn main, ac wedyn yr un fan yma, sef git push namin yw origin neu greddyn main, fel hwn. Felly, dwi'n meddwl y rheswm ar gyfer y gwall fan yma yw oherwydd pan ordyn yn ymgeisio i rhedeg y gorchymyn i ymrymio yr ffeiliau, yr un fan yma, sef git commit namin bach lythren M, ac wedyn sylweb gyda'r rhif o'r dillyngiad ac hefyd y dyddiad, roedd y gorchymyn hynny yn methu oherwydd roedd angen i mi i mewnbynnu fy e-bost ac hefyd fy enw. Felly dwi'n meddwl ar gyfer i trwsio gwall fan yma, mae angen rhaid i mi unwaith eto i rhedeg yr un gorchymyn, sef git commit namin M, ac wedyn y sylweb, ac wedyn pwyso ar dodiad. A dyna ni. Nawr,
Dwi'n meddwl mae angen rhaid i mi I alredig git push na mynd yw origin main. Fel hwn. A dyna ni. Nawr, os ydych chi'n dychwelyd i'r tudalen ar y git, o'r hwnfan yma, ac os ydych yn debru y tudalen, a dyna ni, dyna'r ffeiliau nawr ar gael ar y cadwrfar hwn ar GitHub. A dyna ni I gyd, a gyfer nawr, diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn darllen gwrdd yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.